الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. آمين، آمين. الفاتحة. الفاتحة. ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء وآل كل وصحب كل وصحبه الصالحين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله оалача Даьла йоах. Пайхамара, пайхамара деза салават аьнна. Шахьадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьлера гешт дехар. Яьча Ӏамалах, Ӏибадатах, хозача гӀулакхах Дала воашкабенна мел, хьалха Дала элча ваь вайтача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара беллий, Дала къайле а, гуча а тоайой цун вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна беллий. Даьла элчанна, вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна тара вола укх вай бусалба веший ПаьтӀамата беллий. Укх ПаьтӀамата да-нана, вежарий, йижарий, агӀа цӀен ахлона беллий. Оаш балара тара оаха беллараш, Веза Даьла, из мел укх ПаьтӀаматга, царга кхоачашбе. Бале бале, бале бахаш, Ӏаьсий бале, Ӏаьсий бале. Балийча, Ӏаьсийча беце дарже лакхбаьхьа мулке совбаха. Я АллахӀ, Веза Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шапаӀат, устаз, беркат, Къуръан имам, шайх хулу. Укх ПаьтӀаматага, царга, тхога кхачий, царна тӀа нийсса вошал Даьла. Амин. Дала шун тӀа йоалае фу. Амин. Укх ПаьтӀамата да, даь да, боккхагӀчарна долаш нах бий. Ер йоккха саг яц, ер 42 шу даьнна саг я. ХӀанз укхаза вай мел латтача наха дӀадийкъаш, кхоачам хила лазал яйнтар. 108-ца хий ма яй укх сага. 11 операци лелайой. 8-ца облучени яй укх. Цхьан дешаца, цхьан дов хӀаманца цу Даьла кхела раьза йоацаш, раьза йолаш волаш, иштта чакхъяьннай. ТӀехье дӀахьакхассаш сознани йолаш, ший леладер фуд ховш, лазар Даьлага дой ховш. Элчано ма йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара кӀезигагӀа дар да-кх пӀелга къацхала дахар. Из къацхала гӀорта ма дац, аьннад Элчано, бусалба сага Дала дунен кийрахь къинош цӀенъеш, е ахарте мулк совйоаккхаш. Дала нийса вошал бер долда, шоана Даьла раьза хилва, Ӏамал. Дала гешт хинна долда, тӀехьа долда. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Адам ва яхача Ӏату хӀама дац, веший йоӀ яр дий. Ва яхача, е лазар бала цӀа дий хьона. Сона хӀанз хьо яр, кхычун хӀама дац хьо яр. ЦӀа уйла яц, иштта хоза ламаз долаш, марха долаш, эхь долаш, юхь йолаш йиӀиг яр шоана. Дала лехьа йиза метта лехьа лоьда, гешт долда, Дала зерат долча массанега бац хьалдеш, маьш хулаш. ЙиӀиг да, даь да, нана, ноанахой, берригаш дика нах болаш, дикача меттера хьаяьнна дика саг я-кх ер. тхона дика мала хулилга дацар. Бала, эггара дукхагӀа Дала пайхамарашта тесса. Эггара дукхагӀа бала царна беннаб, тӀаккха царна юхе-юхе болчарна, юхе-юхе болчарна тийнаб бала. Цу балийна хоза, цу лазара сабар даь, Даьлагара болга ховш. Иштта Далла духьал йодаш яр эггара. Иштта укхунна сабар деш, шоай дагахьа гӀайгӀа йоккха а йолаш, юхе дусаш укхун да-нана а да. ФуннагӀа дале а, Дала ер дуне лаьрхӀа дац шийна гарга. Къематдийнахьа ший даьна а, нанна а, ший цӀен ахӀланна а, ший лелабаьча балийца де шафаӀат долаш царна духьал йоагӀийла. Укхун даьна а, нанна а, йижарашта а, вежарашта а Дала хоза сабар лулда. Из дӀара къематди децаре, дунен бала хӀаьта-вета ла безар вай. ХӀаьта-вета вайна Ӏадбеннар ла безаш дар вай. Из дӀара къематди дола долаш, цу къематдийнах вай теша деш, из къематди долга вайна хайтача Далла хоастам ба. Валлахӏи, АллахӀ Даьла воацар варгволаш вац. МоллагӀча лазарца, балийца дӀаваха везаш дуне да-кх кхеллар, Дала хьакхелла латташ да. Укх дунен чухь иштта хоза тешал долаш, зӀамига йолаш, Дала шийна тӀатессача балийна сабар деш йолаш, Далла духьал йодаш, ший иштта фу дергда дуне да хьага-хьагаш Далла духьал йодаш саг я-кх ер. Дала ший дунен чу мел хьийга хӀама Дала къематдийнахьа хьаденна, Дала ший яларах йоккха йойла ер, Дала гешт долда. Укх бисачарна Дала хоза сабар лулда. Ваш марул маша ваус. ВӀашагӀкхетар Дала ший долда. Даьла Элча Рустам масад раьза хилва шоана. Кхы хозача гӀулакха дахка йиш йоацаш, хоза гӀулакх хьадаьхкад шо. ЧӀоагӀа лерхӀам баьб оаш массараш, укх Баьдматаца, укх Ӏамархана ковнца, укх юртаца. Дала массарашта лерхӀам болба шуца. Баьдматах Дала къахетам болба, Дала гешт долда, Дала касир долда. Бисараш Дала хоза иман долаш сабар лулда, бисараш Дала баха бутул. Даьла Элча Рустам цӀаькха-цӀаькха раьза хилва шоана, Дала къоабал зерат долда шоана. Дала Амин. Амин. اللهم. فاتحة. بسم الله الرحمن Даьла духьал дой вӀашагӀкхетар. Дала зерат долда массане. Ер дӀайолалу моттиг я Аьлта-Юрта. Фусам-дас йоах, дийнахьа доагӀе а, аьнна кхаьбар, дийнахьа доагӀе а, мичахана доагӀе а, зерате доагӀе а, даьхкаш дика хеташ ба, сагӀа кхийташ ба, Ӏокхеташ ба ераш. Из дехар ду аха. Дала аьннадале, хӀанз дӀаболхараш дӀагӀоргба, юхе бисараш сагӀа кхета йоах аха. Дала зерат долда массане. ТӀаккха ер Султыгов Ӏалаудин шиъ хьачуоттаргва. قل هو الله، قل هو الله، قل هو الله، قل هو الله، يا جبار. قل هو الله، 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 قل هو الله. اللهم الفاتحة. إياك نعبد.